Kiban syara, di Aceh Timu ka lahé huköm rimba. Aneuk miet lagèe nyan jipoh jibloh-bloh, tapi han jeuet jihuköm lé Pak Hakim di Aceh Timu ataupun Kapolres Aceh Timu. Model dong siblah pihak. Dideungoe, watèe geupeugah lé. Mengintervensi kami untuk melakukan penahanan, saya mohon maaf, kami tidak bisa melakukan penahanan. Kenapa, Pak? Kata dia janji, kita nggak ada saut menyaut. Kan saya terangkan, dengar apa yang saya terangkan. Kami penasaran kok nggak ditahan, Pak. Ya. Silakan Ibu baca KUHAP. KUHAP, KUHAP. Kalau mau ini. Syarat penahanan, sekali lagi saya ulang, syarat penahanan itu harus ancamannya 5 tahun ke atas. Undang-Undang Perlindungan Anak itu mengancam 3 tahun 8 bulan. Kami tidak akan bisa melakukan penahanan. Sekali lagi, kami tidak akan bisa melakukan penahanan apapun kejadiannya. Jangan kita menegakkan hukum, melanggar hukum. Nggak apa-apa lah. Gimana? Dapat ada aja. Itu. Kemudian, jangan beranggapan dengan tidak dilakukannya penahanan perkara ini tidak berproses. Kami tetap berproses. Tetap kami limpahkan ke pengadilan. Silakan Bapak Ibu untuk memonitoring, memonitor penanganan perkara tersebut. Jadi, syara nyang peureulèe taneuk peugah uroe nyoe kon, di Aceh Timu ka udép huköm rimba tapeugah. Meunyoe aneuk ureueng gasien teugeudi keusalahan, dihuköm cukôp bak brat. Meunyoe rot teuh aneuk ureueng kaya, aneuk peujabat, sangat ringan huköm. Pakon lagèe nyan? Karena ka lahé huköm-huköm peunjajah di Aceh. Khusus di Aceh tapeugah lé peugah, bèk tapeugah u Jawa tadi. Di Aceh khusus jih nyoe ka lahé huköm-huköm peunjajah. Karena nyang mat nanggroe uroe nyoe kon lé ureueng nyang além, kon lé ureueng nyang beragama. Tapi nyang mat nanggroe nyoe ureueng-ureueng lahé dalam peunjajahan. Bèk yo-yo lé tapeugah haba, tapeugah peue yo-yo droe teuma. Sikemang ka lagèe nyoe teujadi lam nanggroe geutanyoe. Nyoe hana jeuet tapeugah lagèe nyoe. Sama merajalela awaknyan jipeubuet nyoe, peue-peue nyang galak droe. Lalu peugah nyoe, uroe nyoe huköm di Aceh ka jeuet keu meuneuen. Takalon watèe nyan kan, watèe jipoh aneuk miet di Paya Wé, dibloh-bloh watèe nyan, aneuk miet di bawah umu. Tapi sampai uroe nyoe hana ditahan lom pelaku. Nyan dum dilindong. Bahkan troh Kapolres Aceh Timu lindong pelaku. Troh bak pejabat-pejabat uroe nyoe lindong pelaku. Bahkan troh bak geuchik gampông Paya Awé lindong pelaku. Jadi ho jiplueng aneuk manyak nyan lé tapeugah. Ho jiplueng jak ngadu droe. Bak soe jak ngadu? Ijak bak bupati, bupati buet droe. Ijak bak dewan, bak dewan buet droe, han item karena aneuk miet nyan ureueng hana mupèng. Hana sapeue na. Ho ijak lé aneuk nyan lé? Bak soe talindong lé tapeugah? Nandum ka jijajah nanggroe geutanyoe. Mantong taiem droe, mantong tapeugah gob göt. Nyoe bak lôn tapeugah maté mama, maté ayah, maté nenek teuh kan? Hana göt Jawa nyan tapeugah. Huköm nyang jak di Aceh huköm rimba. Watèe keunong ateueh aneuk ureueng gasien hana soe bako meusidroe pih. Ho ka dewan-dewan nyang peugah droe hayeue, ho ka dewan ka? Beunasib bupati Aceh Timu nyang peugah-peugah droe garang. Bak laén jeuet peugarang droe teuh. Uroe nyoe watèe keujadian lagèe nyoe, aneuk miet di Paya Awé, duna dibloh-bloh, aci neujak hai Pak Bupati hai. Neulindungi huköm aneuk nyoe di Aceh. Khusus jih di Aceh Timu lé droeneuh. Neubeusuara bacut mantong. Kiban cara beuditahan aneuk miet, pelaku nyan. Supaya bèk teujadi lé hal-hal nyang tidak diinginkan ukeue. Meunyoe uroe nyoe nyan hana neuhuköm, nyan jeuet teujadi di Aceh. Singoh watèe teujadi ateueh aneuk droe, dipoh aneuk droeneuh buet gob, bèk beungèh neuh, bèk dihuköm. Meunan si Pak Hakim nyang peugah haba saat nyoe dari Kapolres Aceh Timu, teukeudi keujadian di aneuk droeneuh, ateueh aneuk droeneuh, ateueh aneuk polisi, jipoh aneuk droeneuh lé gob, bèk neujak mengadu. Bèk neujak huköm. Inoe ka lheueh takalon, watée keujadian di Paya Wé nyang hana neuhuköm. Pasti jeuet lagée-lagée nyan mantong keujadian di Aceh Timu. Ho ka nyang peugah-peugah droe jih dewan. Pak Bupati, dewan, pejabat-pejabat laén hana beusuara meubacut pih untuk neulindungi aneuëk nyoe. Dum na bak video di beubloh sakét até dia kalon. Lagée yum masa PKI di watée beubloh aneuëk miet nyan. Hah? Memang nyoe ka teuulang lom huköm rimba di Aceh. Preh-preh mantong. Watée singoh ka jibangkét pemuda-pemuda Aceh, aneuëk-aneuëk Aceh, bék neupeugah kamoe peuberontak, bék lé neupeugah kamoe peuberontak. Huköm nyang jimat lé ureuëng droeneuh huköm PKI. Nyoe kupeugah mantong. Bék neupeugah aneuëk Aceh provokasi, bék neupeugah lôn provokator. Kon. Uroe nyoe lôn kritik bak media karena uroe nyoe wak droeneuh neumat huköm di Aceh uroe nyoe huköm rimba. Ha, jeulaih. Aci beugét neujalani huköm di Aceh. Ha, mungken lôn kritik lagée nyoe rupa. Sakét até lôn kalon. Takalon keujadian meunoe, korupsi dinoe, pembunuhan dideh. Jipeugét meunoe, jipeugét meudeh. Ureuëng korupsi dilindungi. Han jipeunjara, han jihuköm. Bang keujadian ateueh-ateueh pancuri cue manok saboh, ka tapoh maté. Huköm nyan. Meunan treuk ureuëng-ureuëng korupsi, peujabat miliaran. Neulindungi. Karena na péng, na peue jipeuab lé babah ureuëng droeneuh. Memang kurang aja ka huköm di Aceh.